Базджытӕ. Мидӕмӕ, уазджытӕ. Дзӕбӕх у. Дзӕбӕх у сымах дӕр, дзӕбӕх. Бахизут, бахизут, фыдӕ. Уазӕг Хуыцауы уазӕг у. Куыд дӕ, Эльбрус? Ничего, Хуыцауы руаджы цӕрӕм. Дӕ бон куыд ӕрвитыс? Ма хорз. Дзӕбӕх хур ракодта, нӕ? Хур. Мӕнӕ нӕм иу хатт къӕвда рауардын дӕр нӕ. Ома дзӕгъӕлы нӕ хонынц Унал долина солнца. О, хурбӕттӕ бирӕ гӕр-гӕр басыгъта. Мӕнӕ ам, о, ам цӕрӕм. Цас дыргъ бӕлӕстӕ дӕм и? Иу 45 бӕрц сты. Афтӕ мӕнӕ ай нӕ Тынг райдзаст кӕрт. Михал мидӕмӕ рахизут. Цы рӕсугъд букет дын. Базгъӕлын байдта. Уналы хъӕу райгуырдтӕн мӕнӕ гыццыл фалдӕр. Мӕ афтӕ уым схъомыл дӕн. Мӕ ахуыр дӕр ам кодтон. Суӕд горӕтмӕ пятитӕй ацыдтӕн ӕмӕ девятитӕм горӕты ахуыр кодтон 13 скъолайы. Уӕд рацыдтӕн механизацитӕ фӕдӕн, суӕд шоферскитӕ фӕдӕн ӕмӕ афтӕ мӕнӕ сывӕллӕттӕн уже йед нал уыди, детсад дӕр ам нӕ уыдис мӕ уый дӕр кусгӕ кодта сӕ мад ӕмӕ Мызуры иу квартирӕ ссардта. Чызг ныллӕудтӕн ӕмӕ уый фӕстӕ трехкомнатный радтой. 17 азы бакуыстон. Зын куыст уыди шахтӕй? Шахтӕй уыд, шахтӕй хорз никуы вӕййы. Воздух дӕр йӕ ду силикоз, адӕмыл тынг бирӕ ныххӕлди силикоз. Ома, ды дӕр бынмӕ ныххуыс дӕ ӕрзӕтмӕ? Уыд шахтӕй мидӕгӕй. Ма куыд вӕййы размӕ? В общем, бурит кӕнынц нӕ, ӕмӕ фехсынц ӕмӕ сывгӕн цы раласынц, ӕмӕ та фӕстӕмӕ бурит кӕнынц, афтӕмӕй цӕуынц размӕ. Мӕ нузӕсӕндон мӕнӕ техникӕйыл куыстон. Эскават, подземный эскаватор уыди ахӕм куыстон, къанӕуттӕ къахтам. Уже йӕ байдыдта, фӕуӕлахиз сты йеддӕр схизынц. Демократтӕ, вот так. Ӕз загътон, ацы уыйбӕрц адӕм зӕгъын, куыд ӕнӕкуыстӕй куыд баззайыс. Однако баззадысты адӕм мӕ фӕзыдысты фӕйнӕрдӕм, чи нал и, чи ацыди, бирӕ уыди, Дыгургомӕй уыди, алы ранӕй дӕр. В общем, ам 3 000 адӕймаджы фылдӕр уыди. Мӕн хъӕлӕс кодтой, цӕмӕй зонын, афтӕмӕй. Тынг йӕд уыди, ам зиууой хъӕу уыди, Сунал дӕр бирӕ адӕм уыди. Ныр дзы мӕнӕ ацу ӕз алы райсом дӕр прогулка фӕкӕн. Ардыгӕй ацӕуын ӕртӕ ӕрзилынмӕ далӕ хиды былмӕ мӕ 3-4 километры скӕнын, это 10 азы инфарктмӕ, инфарктмӕ уыди разы 11 годы. Ӕмӕ гъеуӕдӕрынмӕ афтӕ цӕуын. Мӕ дын ӕххуыс кӕнынӕй? Афонмӕ нал уыдаин. О, сау цъиутӕ дӕр нӕ бабын кодтой. Тамӕй дӕр нал тӕрсынц ацы чучылӕй. Цы сты, цы цъиутӕ дӕ куыд дарынц? Цъиутӕ, о, мӕнӕ сау цъиутӕ, о. Бахордтой, мӕнӕ бал ӕппындӕр нӕ уадзынц. Афтӕ. Черешнятӕ ма шпанкӕтӕ, мӕнӕуи нӕхимӕ хохаг балтӕ. Туаггонд у, нӕ? Туа, ну дзӕбӕх вӕййы, куы срӕгъӕд уа, уӕд ныр зӕгъӕн нӕма у тынг. Кӕрдотӕ дӕм нӕй? Ис, ис кӕрдотӕ дӕр, ӕртӕ-цыппар бӕласы дӕр сты. Ацы аз... Унал йӕ кӕрдотӕй хъуыстгонд. О, ӕмӕ нал зайынц афтӕ, куыд задысты, афтӕ. Ну, зайгӕ кӕнынц, фӕлӕ се вкус уже ӕндӕр у. Мӕ цы кодтой? О, науи дӕр уже зӕронд сты. 100 летӕй уӕлӕмӕ сыл цӕуы. Где-то 120, 130 афтӕ. Ӕз иу джитъри ссардтон, фӕлтау куы зыдтаин, ӕрбацӕудзынӕ дӕуӕн ныууагътаин. Ба фыццаг ед уыди, фыццаг ед. Дӕлӕ ссагътон. О, фыццаг урожай. Сӕ бохмӕ йас уыди. Ӕмӕ фӕйнӕ черешни уӕддӕр ахӕрут, фӕуазджытӕ. Мӕ ӕрмызурмӕ бацыд ӕмӕ дзы иу цъиузмӕлӕджы нӕ фендзынӕ. Вот так афтӕ. Унал та? Унал дӕр афтӕ унал. Ӕрзайсомӕй азоммӕ иунӕгыл дӕр нӕ фембӕлд. Цалынмӕ иу дӕсмӕ ӕрцӕуынц йедмӕ поселковый советмӕ, чи дӕлӕ ӕхсыры куыст кӕны. Ну, ӕвӕццӕгӕн, дачниктӕ дӕр, нӕ? Дачниктӕ бирӕ уже. Ӕмӕ уыдон сӕхицӕн сты ӕндӕр, зӕгъын, ӕз афтӕ зӕгъын, хъӕуимӕ зӕгъын, куы байӕд уаиккой, ӕмӕ уадзымӕ сӕ уӕддӕр иу йӕ ристы хорздзинад уӕд почему бы нет. Фӕлӕ мӕнӕ нӕхиуӕтты дӕр цӕуын байдыдтой же горӕтты йедтӕй ма тыхс. Бинонтӕй уыдыстӕм цыппар ӕфсымӕрмӕ цыппар хойы, даже фондз ӕфсымӕрмӕ фондз хойы. Ӕмӕ мӕнӕ раджы низтӕ кокыл сдеттӕн ӕмӕ мӕ лӕппумӕ чызг нал уыдис. Мӕ ермӕ фӕцардыстӕм афтӕ дружно. Иу стуӕд иу рӕстӕг афтӕ вӕййы ахӕм нӕ не нӕ хистӕр ӕфсымӕр Герман зӕгъгӕ фӕзиани. Ой, фӕстӕ ныххӕррӕтт кодтой ӕмӕ ма дзы мӕнӕ хом ӕфсымӕр баззадыстӕм. Мӕ фыны дӕр ма фенын мӕ фыны, не то что ӕрхъуыды. Иминнӕ мӕ фын куы фенын, нӕ сеуӕд нӕ зӕронд хӕдзар фенын. Ӕндӕр ницы мын адӕттӕ нӕ фенын мӕ фыны. Дӕлӕ Ӕрыдоны нын хӕдзари, уой дӕр никуы федтон мӕ фыны. Мӕ хӕдзар фенын афтӕ. Мӕ цыма мад уже йедтӕ афтӕ цы фены лӕг нӕ зоны. Гыццылӕй мӕ схъомыл нӕ хӕдзар уыди. Мӕ схъомыл дӕн, афтӕ дарддӕр, дарддӕр. Мызуры балӕудтӕн. Дам райгуырдтӕн? Дам райгуырдтӕн, райгуырдтӕн, фӕцардтӕн, ратӕх-батӕх бӕгъӕввадӕй дӕр кодтам. Нӕ фыд хӕстӕй ӕнӕкъахӕй ссыди Кӕцы ран хӕцыд, радзур-ма. Сталинграды. Ӕмӕ, дам, мӕ фарстон ӕз ӕмӕ дам, нӕ ӕрбамбид кодтой, чи минометӕй нӕхстой ӕмӕ, дам, фӕтӕхын ӕмӕ, дам, иу бӕласы бын мӕхи кӕм бӕхсин, зӕгъгӕ, ӕнӕхъӕн полк цыдысты ӕмӕ сӕ ӕрбамбид кодтой. Ӕмӕ бӕласы бынмӕ куыддӕр афтӕ минӕ суад йӕ къахыл ӕмӕ дам ма фӕкастӕн, афтид цырыхъы хъус мазоли аззади, къах нал федта. Иннӕ къах дӕр ӕнгуылдз, стыр ӕнгуылдзтӕ дӕрӕн уыдысты. Афтӕмӕй фӕхсыди госпиталмӕ рарвыстой хӕст кӕрон уже. Ссыди, уӕд дӕуыл цас цыд? Уӕд мыл цас цыди, зоныс? Уӕд мӕ так уыдон уӕд 42 дӕн, нӕ? Ӕмӕ йӕ 45 ссыди, 44 ссыди видео, афтӕ. Где-то иу фондз-ӕхсӕз азы. Мамӕ, ды хъуыды кӕныс, куы ссыди, уый? Афтӕ мут нӕма хъуыды кӕнын, уӕртӕ куы рбацыди костюмтимӕ, уӕд. Цыппар кӕнӕ фондз азы ӕддӕмӕ мын нӕ цыдис. Мӕ ам, дам, самолеттӕ тахсы мӕ хойы хъӕбысы ацахста ӕмӕ йӕ хъӕбысы ӕрбацӕйтахста ӕмӕ бомбӕ уӕртӕ хидыл ныппӕрстой. Ӕмӕ хид нӕ акъуырдтой, фӕлӕ бомбӕ взорваться не скодта ӕмӕ, дам, мӕ афтӕ дымгӕ бахаста. хӕдзары цур. Мӕ кӕрты мӕ ӕз йӕ быны фӕдӕн, йӕ хъӕбысы нӕ уыдтӕн мӕ размӕ бахауди афтӕ. Вот. Ӕмӕ-иу ам самолеттӕ тӕхын куы байдыдтой, уӕд-иу адӕм чи ӕрхоммӕ лыгъди, мӕнӕ ацы уӕлӕлуарыл уӕлӕмӕ бынмӕ ӕфцӕг едыл ныццыдысты-иу. Мӕ уым баззадысты. Уый диссаг уыд, уый. Ӕртӕккӕ ӕртӕ сывӕллонӕн мад герӕй нӕ дӕттынц, нӕ? Уӕд уымӕн 10 куы уыдысты, 10. 10 уыдыстӕм мах. Ӕмӕ-иу хӕрӕгыл дӕр ӕмӕ ацыди. Дигорат йедтӕм, дӕлӕ Сындзыхъӕу йедтӕм. Ӕм надхор ивта, цыдӕртӕ афтӕ се ккой тетты хастой. Сордыгӕй дыууӕ бонмӕ ссыдысты. Йӕ риуӕллӕгир ацӕргӕ йӕ уыдис лӕгӕт ӕмӕ уым баедысты, бахсӕвиуат кодтой. Ӕмӕ та райсомӕй уӕд иу бахӕццӕ сты зӕрӕй ардӕм. Афтӕ уыдоны фыдӕбон уый диссаг уыди. Къуллауыл ме зон цыдӕр дзы ис. Басмӕ кӕрдзын. Ӕмӕ йӕ дын нӕ уыдис, ӕмӕ фӕсӕтты дӕ хаймӕ, йӕ дзыппӕмӕ хъазынмӕ ратӕхӕмӕ хӕргӕ кӕй афтӕмӕй. Афтӕ нӕуи та хорз уыди, хорз. Цӕрынмӕ дӕр хъӕлдзӕгдӕр уыдысты адӕм цӕмӕндӕр, яни ныртӕккӕ. Уӕдӕ бирӕ хъӕлдзӕгдӕр уыдысты. Адӕм кӕрӕдзимӕ цыдысты, кӕрӕдзимӕ мӕнӕ цӕхмӕ дӕр бауадысты, Даже зынгмӕ дӕр уый дӕр хъуыды кӕн, мӕ бахос зынг ма мын авӕрут. О, дыйӕн йӕ рийӕфта уый фӕлӕ. Ӕмӕ итут еттын дӕр зынгагурӕг ӕрбацыдысты. Афтӕ кӕрӕдзимӕ цыдысты. Хуыздӕр цардысты, бирӕ хуыздӕр. Хъӕлдзӕгдӕр уыдысты адӕм. Ауӕдӕ уын бацамурон кӕуылты фӕцӕуын уӕдӕ уый. Ерӕхсӕв уӕле алы дӕр уомӕ дыхат фӕкӕнынц. Кӕсран. Уӕлӕ хъӕд уын сау хъӕд. Машинӕйы цветтӕ хсӕв уомӕ судзгӕ фӕкӕнынц. Диссӕгтӕ. Арт бакӕнынц, физонӕг кӕнынц. Мыггаджы кӕстӕртӕ ӕвӕццӕгӕн ныхас кодтой ӕмӕ загътой, нӕ мыггаджы мӕсыг цӕуылнӕ саразӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сӕ бафӕндыди ӕмӕ бавдӕлдысты мӕ райдтой уӕд бавнӕлдтой, сыгъдӕгӕй кодтой, бетон теттӕ скодтой, йӕ фундамент теттӕ, уӕд мӕсыг дӕр алчи нӕ намайы. Мӕ алдысты мӕ ссардтой цыппар лӕджы. Ӕмӕ дур ластой, машинӕ бахуырстой, все, подъемник кран дӕр. Афтӕмӕй, афтӕмӕй ме сарӕзтой лӕппутӕ. Эльбрусӕй зӕгъыс, алы мыггаг дӕр, алы адӕймаг дӕр мӕсыг нӕ сараздзӕнис. Цӕмӕ гӕсгӕ афтӕ зӕгъыс? Уӕдӕ йӕ бон кӕмӕн у? Ӕмбырд кӕуӕй мӕнӕ иумӕйагӕй кӕрӕдзи куы мбарой нӕ ӕфсымӕртӕ дӕр, ӕрвадӕлтӕ дӕр, уӕд хох дӕр афӕлдӕхдзысты. Фӕлӕ кӕрӕдзи куы нӕ мбарой, уӕд ницы бакӕндзысты. Иугай-иугай йӕ ку мӕнӕ пословицӕ ахӕм. Мисой йӕ бон асӕттын дӕу фӕлӕ дам ма райхал ӕмӕ иугай ме афтӕ, ацы цард дӕр афтӕ уыд. Кӕрӕдзи адӕм куы мбарой, уымӕй ахсджиагдӕр ницы и. Йӕ уӕд цард дӕр хуыздӕр цӕуы. Кӕрӕдзи куы мбарой, уӕд. Стӕй архайгӕ кӕнай, архайгӕ, уӕд дӕ цард дӕр хуыздӕр уыдзӕни, мӕ дӕр хуыздӕр уыдзӕн. Адӕмимӕ дӕр цӕрын хъӕуы, дӕ иунӕгӕй нӕ фӕцӕрдзынӕ. Адӕмимӕ дружить кӕ ӕмӕ дӕ адӕм уарздзысты ӕмӕ уӕд ӕнцон цӕрӕн у, уӕд ӕнцон адӕм дӕ куы уарзой, уымӕй ӕнцондӕр цӕрӕн нӕй. Хӕдзары сарӕзта хистӕр, фӕнды йӕ хъӕумӕ ам ӕрцӕудзӕн ӕмӕ уым дӕр цӕрдзӕн ныртӕ. Йӕ иннӕ йӕ дӕле хӕдзар сарӕзтам. Ну, куыстон ӕртӕ цалдӕр раны куыстон. Бульдозыл сеттыл куыстон, пенси дӕр ма айстон, ӕмбырд кодтон ӕхца ӕмӕ ныллӕудысты, ӕз нӕ цыдтӕн уырдӕм. Вообще дӕр Ацы бӕсты ам райгуырдтӕн ӕмӕ ам мӕ зӕрдӕ ам уыдис фӕцӕрын. Ӕмӕ ӕз дыууӕ-ӕртӕ бон фӕвӕййын ӕмӕ фӕстӕмӕ ардӕм ӕрбацыд. Уарзыс дӕ хъӕу? Ам мӕ хъӕуы куыд Мӕнӕ дзы абон цы воздух уыди, кӕм уыди, горӕты ахӕм воздух уыдзӕн, нӕ уыдзӕн. Сыгъдӕг машинӕ уымӕ. Афтӕтӕ. Йӕ сӕрӕн чи уа, уый йӕ фӕд дӕр нӕ, фӕлӕ йӕхи ном дӕр ма ныууадздзӕн, йӕхи ном.